pada topik vibration. So, kita tengok yang ini dulu. Okay, so untuk mechanic machine ni, vibration dia lebih kepada how to find natural frequency dari sistem. So, kalau kita punya mechanic system macam ni, apa dia punya natural frequency, lepas tu kalau ada damper, berapa damping ratio and so on. Itu untuk mechanic machine. So, dia tak sampai pada control vibration. Kalau nanti masuk pada topik dekat degree, kalau saya mengajar mechanical vibration, memang sampai pada topik how to control. Cuma nak kurangkan vibration. So, dekat sini on the identification of natural frequency. Okay. So, kalau kita tengok soalan ni, kita ada rod ABC. Rod ABC. With constant cross section and weights 1.2 kg. So, rod ni dia ada berat dia. Berat dia 1.2 kg. Lepas tu dia constant cross section. Constant cross section mana dia seragam. Dari ujung sampai ke ujung tu seragam. It has a mass of 1 kg at C. So kat C ni 1 kg berat dia. Rod ni sendiri, batang ni 1.2. Kemudian ada batang juga connect pada tengah ni at point B. Berat dia 1 kg. Lepas tu dia bawa mesh yang bulat ke atas ni 1 kg. So total ni dengan yang bulat ni 2 kg. The stiffness of the spring yang ini adalah 1 kN per meter. So dia minta find the natural speed, atau natural speed ni maknanya sama juga natural frequency, cuma dalam radian. Okay, and then frequency of the system. Okay, so ini kita cari omega, yang ini kita cari berapa F-nya. So ini sama dengan omega n, Fn. Okay. So natural frequency itu apa formula dia? Natural frequency dia adalah stiffness dibahagi dengan mass, square root. So stiffness ni yang dekat sistem yang mana? Mana elemen of stiffness? So ni ada spring, spring ni elemen of stiffness. Elemen mass mana? Elemen mass ni banyak. So ada mass dekat rod, ada mass dekat yang ini juga ada mass, kan? Yang apa ni? Batang ni dan bulat ni juga mass, So kita tak boleh simply totalkan semua mass. Pasal dia distribute, dia mass ni dia, kalau kita buat macam ni senang. Kalau kita ada sistem yang simple macam ni, ada mass, kita letak spring kat sini. So kalau ni displacement dia. So makna kalau sistem macam ni senang je. So natural frequency dia terus dapat. Tapi kalau kita ada sistem yang macam ni, spring ni dia vibrate is not only mass daripada bulat ni, tapi mass batang ni ikut juga. Sebahagian mass dari rod ni juga ikut, mass daripada ini juga ikut. Okay, so dia tak boleh simply kita assume semua ni total mass. Ni tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni semua berapa K, and then dapat natural frequency. Tak boleh macam tu. So kita kena ada satu metode, satu kaedah lah untuk kirakan dia punya natural frequency.
Okey, kita pakai di Alembert system di Alembert principle Kita pakai di Alembert principle untuk selesaikan masalah ni. Di Alembert principle. So hopefully Dr. Fahmi dah terangkan So di Alembert principle, formula dia sigma daripada momen inersial daripada inersial tu maknanya daripada mass daripada mass minus sigma momen daripada eksternal elemen harus sama dengan zero. So ini macam formula statik lah. Momen ini kurang momen itu sama dengan zero, macam formula statik Tapi kita sekarang tengah bahas dinamik Kita tengah bahas dinamik, makna kita bahas ni adalah something yang bergerak terus menerus So ni kalau dia vibrate, makna batang ni dia atas bawah macam tu lah. Macam tu. Okay. So ni yang spring ni akan suppress, extend, suppress, extend, suppress, extend. So karena dia ni mirip dengan statik, tapi dia dynamic. So ni formula ni disebut dengan dynamic equilibrium. Dynamic equilibrium. Okay, so ini tak penting sangat. Kita just nak terangkan dia punya filosofi je sikit. So sekarang kita nak cari ni. Yang pertama dulu Sigma moment daripada inertial. Kalau kita sebut inertial, makna semua yang berhubungan dengan mass So makna apa aja mass yang kita punya dekat sini, batang ni adalah mass. Rigid mass Kalau kita bicara pasal ni, kita bicara pasal rigid mass, dia yang bergerak, the whole body bergerak. So batang ni, lepas tu yang mass attach dekat ujung, lepas tu batang ni yang attach dekat B ni adalah mass, yang bulat ni adalah mass. Spring ni kita assume di sini dia tak ada mass. Kalau dia ada mass, kita buat ini juga. Kita include juga dia. Tapi kita assume dia tak ada mass lah. Mass dia negligible. Okay. So, apa moment inertia around the center of rotation? So, center of rotation kat sini. Dekat A. So, semua sekarang nanti masa kita calculate force, kita akan rujuk the moment at A. The center of rotation. So, yang ini formula dia kita tulis. The moment at A, ini juga at A, at point A. Okay. Alright. Okay, sekarang kita tengok moment inertia untuk yang mass ni dulu. Yang batang ni lah. Kita boleh ambil yang batang ni dulu. Okay. So, yang batang ni, apa information yang kita punya? Batang ni ABC. ABC. Ingat moment. Formula of moment. Formula of moment. Apa formula of moment? Sorry, formula of moment adalah force multiply dengan arm So kalau kita ada sini pusat rotation O macam tu. Yang ini panjang dia adalah L. Dan kita ada force perpendicular. So moment pada O adalah F multiply dengan L.
Oke. So kalau kita tengok yang ini, force daripada ini adalah apa? Force daripada mass ni adalah mass daripada ni multiply dengan dia punya acceleration. Multiply dengan dia punya acceleration. Sekejap. Oke. So mass daripada C ni dulu kita tengok yang contribute mass yang contribute by this C ni. So kalau saya pisahkan dia punya ni dekat sini, ni C tu. So displacement dia let's say kita assume dia X lah. Okay. So berapa dynamic force yang inertial force daripada mass C ni? So kita tahu force adalah mass multiply dengan acceleration kan? Acceleration. So karena ni displacement, makna acceleration tu berapa kali derivatif dari acceleration? So m adalah dv over dt sama dengan m d square dx over dt square. Makna kita tulis juga m x double dot displacement, dua kali derivatif dari displacement dapat acceleration. Okay. So mass daripada C, dari force, dynamic force daripada C adalah mc, berat daripada C multiply dengan x double dot. Okay. Tapi kita nak kira dia punya moment ni. Kita nak kira dia punya moment kat sini. So mc tu. So berapa mc? mc sama dengan fc multiply dengan L, which is L ni adalah panjang ni kan. So berapa panjang dia ni? Panjang dia adalah ABC. Panjang dia ke pusat ni, ke center of rotation. So adalah ABC. So MC sama dengan FC multiply dengan ABC sama dengan MC X double dot multiply dengan ABC. ABC itu panjang. Okay. So kita punya satu yang ni Yang ini kita dapat sigma M inertial A sama dengan kita dapat satu MC multiply dengan X double dot multiply dengan panjang ABC. Okay. So mana lagi element of mass?
Mana lagi elemen of mass? Yang batang nih kan. So batang nih dia rotate yang ini tadi dia bergerak secara linear aja karena theta tuh sangat kecil. So theta tuh very small. So kita anggap dia bergerak linear aja by x. Dia tak sampai macam tu dia. Tak sampai dia rotate macam tu karena x terlalu besar, tapi x ni kecil aja, so dia bergerak macam tu aja. So dia kita ada linear moment kan. Makna F multiply dengan batang ni karena dia bergerak rotation dia rotate. Dia punya mass tapi dia rotate. So inersia dia adalah sepertiga berat ABC, berat batang ABC multiply dengan panjang dia. So ini nanti inersia ni kalau jumpa batang macam ni, and then dia rotate, dia fix dekat sini satu ujung, dia punya inersia adalah tu. Ini untuk uniform bar, untuk bar yang sama cross section dia dari ujung sampai ke ujung. So nanti ini dalam appendix nanti dibagi. Okay, so moment kalau dah ada inersia, moment dia apa? Kalau kita ada linear force, mana force multiply dengan L Tapi kalau kita ada inersia, mana moment multiply dengan theta double dot. Moment ni kan identik dengan force kan. Force sama dengan mass multiply dengan x double dot. So karena kita ada moment, so I ini identik dengan dia punya mass atau inersia multiply dengan displacement dia, which is x double dot. Okay. So kita dapat satu lagi yang dari batang. So I dari ABC multiply dengan theta double dot. IABC itu yang mana? Ini dia, sepertiga MABC multiply dengan ABC. Nanti kita insert sana. Oke, mana lagi? Mass daripada ni Mass daripada batang ni dan batang DB batang BD dan bulat ni. So berapa total mass dia? Karena dia bergerak sama-sama ni. So dia bergerak bersama. So total mass dia adalah 2 kg. Kita terus buat 2 kg. Atau yalah mass. Yep. Yang ni dan batang ni kan. Ini D, ini B. So mass daripada, so dia displaced by berapa? Dia displaced sama tak dengan X ni? Sama tak dengan X? Tak sama kan? Dia position dia dekat sini. Dekat tengah ni. So dia dekat sini. So let's say dia displaced by Y. So mana displacement dia, the whole thing ni, displacement dia adalah Y. So ni adalah Y displacement dia. So makna M daripada D plus M daripada batang BD multiply dengan dia punya acceleration which is Y double dot. Kita dapat F dia ni multiply dengan dia punya panjang lengan dia which is A dan B lah. Ni force ke sini tegak lurus.
multiply dengan AB. Multiply dengan AB. So, kita punya moment daripada PD itu kan. So, tambah satu lagi kat sini. MBD, MD plus MBD, Y double dot, multiply dengan AB. Okay? So, kita punya komponen nih. Inertial force. Okay? So, ada lagi tak komponen mass? Dah habis ya? So, kita punya batang, kita punya ujung ni, kita punya yang batang BD ni dan yang bulat ni. So, dah habis lah, semua mass dah habis. So, inertial moment dah habis. So, sekarang kita nak cari external moment. External moment tu disebabkan oleh, kalau ini tadi mass atau inertia. Yang ini external must be from spring atau damper atau external force. Kalau ada, sini tak ada external force. That's why kita sebut dia free vibration. Mana kita nak tahu, kalau kita tekan ni sikit, kita tolak, kita lepas, and then dia vibrate atas bawah, and then sampai dia berhenti. Kalau ada damper, dia akan berhenti. Kalau tak ada damper, ideally damping akan datang daripada spring ni. Tapi kalau spring ni betul-betul tak ada damper, maknanya dia terus vibrate. Terus vibrate. Dia vibrate at natural frequency. That's natural frequency itu yang kita nak cari. Okay, tapi kalau ada force dari luar yang drive the system, so the system akan vibrate juga ikut pada frekuensi dari force tu. Tak semestinya sama dengan natural frequency force tu. Force tu boleh frekuensi yang lain yang akan drive the system. Okay, dah. So external moment external moment daripada spring. External moment around point A, dia selalu berlawanan dengan ini. Moment dia, kalau ini turun ke bawah, makna force tu akan bagi counter force ke atas kan, spring. So spring tu cuba tarik dia ke atas. So moment dia ni ada berlawanan dengan moment ni. So dia akan negatif lah. So berapa force? Force pada spring dekat sini berapa? Dia punya constant multiply dengan dia punya displacement. Itu force dia. Displacement dia berapa? Displacement dia adalah Y ni. Bukan X Ni, spring ni dia tertarik sejauh Y, bukan X. So ni kena hati-hati. Okay. So force moment karena spring adalah minus force dari spring multiply dengan dia punya panjang ni berapa? Panjang lengan dia adalah AB kan? Panjang lengan dia adalah AB. So force dari spring itu berapa? Stiffness constant dia multiply dengan Y multiply dengan AB. Okay. So kita dah punya ni. Kita dah punya ni. So kita dah dapat formula dari D'Alembert principle, inertial dengan external. So kalau ni kita bawa buat pergi sini Okay, so kita punya ni, inertial minus external sama dengan 0. So ni boleh delete.
Yang ini kita bawa sini. Oke, so minus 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 nih. So jadi plus ya. So jadi plus AY AB sama dengan 0. So dapat equation nih, karena betul equation nih baru kita ubah semua ini. Oke, lagi satu yang paling penting. Ada soalan sampai sini? Atau saya terus saja ya, nanti kemudian soalan. Alright, so satu lagi prinsipal yang paling penting dalam vibration nih adalah linearization. Linearization. So kalau let's say ini center of rotation-nya kat sini, kita tadi nak kira berapa displacement daripada ni kan? Ini X ya. Ini dia punya rotational displacement. Yang ini kalau tengok ni macam segitiga kan? Yang ini macam segitiga. So X pada ni kita boleh approximatekan dengan X sama dengan, kalau ini panjangnya adalah L, so X sama dengan L theta. Nah, ini kena take note sikit nih. Paling penting nih. Oke. X sama dengan L theta. So, ini tadi kalau kita tengok nih equation nih, equation ini kita sebut equation of motion. Kita ada X, kita ada theta, kita ada Y kan. So, semuanya kita nak jadikan theta terus lah. Semuanya kita nak jadikan theta supaya dia uniform nanti kan. So, X tu in terms of theta apa? X. So, kita punya X kat sini. Ini dia punya theta. So, panjang dia ni berapa? So, X sama dengan L panjang ni multiply by theta lah. So, X adalah displacement daripada dia kan. Daripada mesh ni. Pada mesh C ni, X sama dengan panjang ABC multiply dengan theta. So, kita buat kat sini ya. X sama dengan panjang ABC multiply dengan theta. Oke. So, kalau X double dot, mana 2 kali derivatif daripada X kan? Nih, X double dot. Ini kita punya nih adalah ABC theta double dot. Oke, yang berubah terhadap massa itu kan adalah X dan theta kan. ABC adalah konstan, panjang itu konstan, dia tak berubah. Oke. Lepas itu apa lagi? Y. Yang Y. Kita ada Y kan. So Y adalah nih displacement daripada dekat tengah-tengah nih kan. Which is jadi displacement daripada spring dan mesh yang ini semua lah. Y sama dengan panjang nih 350 which is AB multiply dengan theta. So Y panjang AB multiply dengan theta. Y double dot AB theta double dot. Oke. So masuk substitute masuk sini. Right? Yang theta biarkan theta ya. Ini kita udah theta, biarkan theta. So biarkan dia jadi kita tak payah ini lagi. So ini masuk sini. Yang ini masuk sini.
Okay, so kita punya MC example dot abc kita dot multiply dengan abc ya. Ini saya tulis dulu biar clear. Alright, so tambah momen daripada abc tadi, momen dia adalah ni ya. 1/3 mabc multiply dengan abc. So 1/3 m abc multiply dengan abc oh sorry, jap. Nah betul lah, panjang abc ini square nih, sorry, ini square. Okay, so kena square abc square multiply dengan theta kan, theta double dot plus berat MD plus berat VD multiply dengan AB, which ni kan Y double dot AB theta double dot multiply dengan AB, which ni. Kemudian plus K multiply dengan Y which is AB plus theta, AB multiply dengan theta, multiply dengan AB lagi, sama dengan 0. So kita masukkan terus MC, kita buat begitu lah, MC ABC square theta double dot plus MABC ABC square theta double dot plus MD plus MBD AB square theta double dot plus K AB square theta sama dengan 0. Okay, so MC berapa? MC 1 kilogram 1.2 1. Okay, MC 1 kilogram, ABC MC 1 kilogram, MD 1, MBD 1, MEBC 1.2, K sama dengan 1000. Lepas tu apa lagi? ABC 450, 0.45 kan? Lepas tu AB 0.35. Okay, so ni multiply dengan 0.45 square plus MABC 1.2 ABC square 0.45 square plus 1 tambah 1 2 MB tambah MBD kan, AB 0.35
square plus K (0.35 square) theta sama dengan 0. Oke. So, yang ini berapa? 5 square plus square 3 plus okay. So 0.15. Ni semua ni. Alright. And then plus 0.35 square. 0.0429. Okay, so kita dapat ni equation of motion dia. Which is, kita tengok karakteristik itu, dia adalah ni kan. Untuk rotational kan. So, omega n. Oh, sorry. K belum kita multiply ni. Yang ni. 0.35 square 0.0429 multiply dengan 1000. 1, 2, 3, 4, 2.9. So, kita ada 42.9. Alright, so omega square sama dengan 42.9 dibahagi 0.515. Case ni dapat 9.13 radian per second. Okay, so Fn omega n bagi 2 pi 1.45 Hertz. Okay, sama tak dengan jawapan? Sekejap. Ni 0.35 square multiply dengan 1000. Salah ni. Ini salah.
Ini 1000 0,35 square. 122,5. 122,5. So we have 122.5. Zero point 237 square 15,42. 15,42. So ini dapat 15,42 bagi 2 pi 2,4. Oke. So memang kena banyak latihan dan kena berhati-hati masa derive. Ada soalan yang tak paham? Ni the way dari saya derive ni, saya cuba usahakan clear step dia pakai D'Alembert Principle. Kalau awak tengok jawapan nanti awak agak confused sikit dari mana datang suddenly you got IA. So kita menghafal, tapi betul-betul kena dari principle dia. Daripada moment adalah force multiply dengan lengan, panjang lengan. Lepas tu concept of linearization. Lepas tu moment adalah I multiply dengan theta double dot. Ada soalan? Tak ada. Okey. Bagus. Kalau paham bagus. Okey, so kita next satu lagi ya. Pasal ni tutorial terakhir. Satu lagi pasal damping ya. Damping. Soalan dia. Pasal damping. Tutorial. Sekejap. Sekejap saya cari soalan dia dulu. Tutorial damping. Pasal macam dah download. Yang ada soalan boleh tanya.
Okey. Okey, kita try yang ini. Okey, sistem dia hampir sama macam yang tadi. Cuma sekarang dia ada damper. Dia sekarang ada damper. Okey. Dia ada damper dekat position tu. Lepas tu ada mesh dekat ujung kiri kanan. Tapi sekarang center of rotation dia dekat sini lah, kat point B. Okey. Soalan dia kena cari natural frequency juga. Ada damping ratio dan damping constant berapa. Okey. So sama, kita pakai D'Alembert principle. Pakai D'Alembert principle. So kalau D'Alembert, M inertial around B, point B, minus M external around B kena sama dengan 0. Okay. So inertial mana-mana aja. So sekarang kita ada dua mesh, satu kiri dan kanan. Lepas tu yang rod ni kan. Okay, so M inertial. Ni sekarang kita boleh pergi cepat sikit eh. So kita ini kan dulu. Selalu awak kena buat dia punya displacement eh. Untuk masing-masing mesh eh. Selalu buat macam ni biar jangan ini nanti. So tarik macam tu. Okay, kalau dia rotate macam ni, ini theta kan? Ini theta. So yang ini displacement yang bulat ujung ni berapa? Assuming dia X, let's say X lah. Yang damper ni berapa? Assuming dia atau ni X1, boleh. Ni X1, yang ni X2 kan? Yang ni X3. So buat yang ini dulu supaya nanti clear dia punya displacement berapa and so on. Okay, so force daripada mesh ni, yang ujung ni, force daripada dia adalah mass daripada dia multiply dengan dia punya acceleration eh. Dia punya acceleration which is displacement dia x1, mana acceleration dia x1 double dot kan. Tu dia punya dynamic force eh. Multiply dengan dia punya panjang lengan which is BD. So kita ada MD multiply dengan x1 double dot multiply dengan panjang BD. Yang pertama. Yang kedua, kita ambil yang mesh ujung ni. Yang mesh ujung ni makna dia force dia adalah
dynamic force dia kan. MC mass daripada C multiply dengan dia punya acceleration, which is x3 double dot. So panjang lengan dia adalah ke center of rotation B adalah BC, adalah BC. So MC x3 double dot multiply dengan BC. Lepas tu yang rod dekat tengah ni. Rod dekat tengah ni information dia ada rod mass 2,5 kilogram, radius of gyration. So dia pakai radius of gyration. Radius of gyration ni so moment inersia dia karena dia rotate benda ni rotate, makna I dari rod CBD lah. Rod CBD. Moment of gyration. Lepas tu moment, kita dapat moment, kita biarkan dulu, multiply dengan theta. Theta double dot. Okay. So berapa moment of gyration dia? Berapa inersia dia kalau kita tahu moment of gyration? So moment inersia dia adalah M CBD multiply dengan K square. Radius of gyration, which is K. Ini jangan tercampur-campur sama K stiffness pula nanti. RG lah. RG square. Radius of gyration. Okay. So sama macam tadi juga. Sama macam tadi. Nah ini kita buat. Sama macam tadi juga kita ambil linearization in terms of theta. So X1 in terms of theta berapa? X1 sama dengan panjang lengan dia ke B ni 50 mm BD multiply dengan theta. So X1 BD multiply dengan theta. X1 dot BD theta double dot. X2 BC multiply dengan theta. X2 dari sini ke sini, ke center of rotation. So X2 double dot, ini double dot. X3, sorry, ini BC ini bukan BC ini, B dengan BC. Nah ini A nih, ABC kan, ABD, biasa ABD. Okay, so X2, so kalau di sini point C, so panjang daripada CB. Okay, so X3 adalah AB multiply dengan theta. X3 double dot, mana AB double dot. Okay, so macam tadi juga substitute. X1 sini, X3, okay. So sama dengan MD BD. Nah, ini ada BD satu lagi kan, BD square terus. Satu double dot plus MC X3 AB ini AB ini.
AB. So MC AB square ini theta double dot. Sorry. Ini theta double dot plus MC MABD. MABD RG square theta double dot. Okay, so kita dapat inertial moment around point B. Okay, so external around point B disebabkan oleh oleh spring dan oleh damper. So spring, force dari spring minus K multiply dengan displacement dia berapa? X1 kan? So X1 panjang lengan dia berapa? BD. Okay, itu moment dia. Kemudian daripada damper C daripada damper, damping constant dia multiply dengan dia punya velocity. Velocity dia adalah x2 dot itu force dia. So C x2 dot damper lepas tu multiply dengan dia punya lengan which is CB. Okay. So substitute X1 tadi apa? BD theta kan? So BD square theta minus C X2 tadi CB theta CB theta. Kalau di dot ini tak payah ada double dot lah. Ni dot. So CB CX2 CB square theta dot. Okay. So dapat kita punya ini dapat. Okay. So sekarang kita masukkan terus value dia untuk yang B. Untuk yang ini dulu masukkan. MD berapa? 10 kg. BD panjang dia 0.05 square plus MC berapa? 5 kg. AB 75 tambah 25 100 ml 0.1 square plus berat daripada rod 2,5, radius of gyration dia adalah 0.05 RG dia kan, square theta double dot. So ini kita dapat berapa? Ada yang boleh cari tak? Zero point 10 square 5 2.5 0.0813. Oke. Untuk yang eksternal
Berapa kita dapat? K berapa? 7.000. BD 0.05 minus C berapa? C tak ada. CB square berapa? (0.075). Oke, so ini sama dengan 7.000 multiply dengan 17.5 minus 0.075 square. 0.0056. Oke, so masukkan dalam equation. So kita dapat 813. Ini kita susun ini. Minus tadi kan, minus mana jadi plus. Sama dengan 0. Alright, so kita dah masukkan dia dalam ini, Lambert equation. So kalau kita tengok nih, awak boleh bahagi semua. Awak nak buat dalam bentuk ni juga boleh. Ni kalau tak silap dalam bentuk tu juga boleh. Atau ni cara yang lagi senang kalau nak inilah. Ini adalah I equivalent. Ya, di depan omega square, equivalent, theta square ini adalah C equivalent. Di depan theta adalah K equivalent. Itu pasangan-pasangan dia ya. Asal momen untuk spring multiply dengan theta, momen untuk damper multiply dengan theta dot velocity, momen untuk inertial multiply dengan theta dot. So itu pasang-pasangan dia. So kalau awak nak cari natural frequency, so natural frequency adalah K equivalent divided by I equivalent K over M kan. So sekarang karena kita rotation, kita divided by inertia. So 17.5 divided by 0.0813 square root. (14.67 radian per second). So Fn dia adalah omega n divided by 2 pi. (2.3 dan 34 Hertz. Oke. Oke, dapat nih. Sekarang yang dia tanya apa? Yang dia tanya dam around natural frequency yang B ini kan.
Kita cari yang P dulu. So, P itu, dem itu adalah ini formula dia. Omega n multiply dengan 1 of square root. Nih, so sekarang kita tak ada information nih. Damping loss factor. So, damping loss factor kita dapat dari sini information dia. Kita dapat dari situ. If the rod ABD given small displacement and it was found that the amplitude after 3 complete cycle is half of original. So mana benda ni kita tolak, kita lepas tu dia oscillate dia oscillate lama-lama dia berhenti. Okay, kalau kita letak accelerometer sensor, kita ukur dia punya displacement, akan dapat something macam ni. Macam ni. Macam tu. So ni start dari sini, first cycle. Okay, first cycle sampai situ. Ini first cycle. Second cycle sampai situ. Terus sekarang kita punya third cycle kan, sampai situ. So ini akan menentukan dia punya damping lah, the slope akan menentukan dia punya damping. Alright. So kalau ini adalah X0 kita sebut, ini adalah X untuk first cycle, second cycle, three cycle. Okay, formula untuk cari dia punya ini saya bagi formula yang senang sikit. 1/2 pi n ln X0 divided by Xn. So information yang kita punya berapa cycle? 3 cycle kan, mana n sama dengan 3. So X3 ni adalah displacement untuk cycle ketiga. So ni kita tengok sinilah berapa dia punya ni. Berapa dia punya amplitude. So information yang kita punya apa? X ketiga adalah setengah daripada X yang awal, X0. Okay, so pakai formula ni, kita dapat 1/2 3 ln X0, biarkan X0, Xn sama dengan X3 setengah daripada X0. So ni cancel out. So kita punya 2 pi 3 ln 2. So ni berapa? 0.036 367. Okay. So substitute masuk dalam ni. Kita dapat omega d ini. Okay, so sekarang nak cari apa? C equivalent. Nak cari C kan? Nak cari C. Okay, so ni dia, ni kurang satu ni. Ni kalau tengok kat sini ni kan 0.075 square multiply dengan C. So ni sepatutnya ada C dekat sini. Sepatutnya sini ada C. Ni C. Okay. So apa formula C? Formula C adalah dua zeta, ni nanti dibahagi juga sama Dr. Fahmi nanti kan. Okay, M kalau dia rotation, pasal C yang kita dapat ni adalah untuk rotation kan. C equivalent untuk rotation. So kalau untuk rotation mana C, ni kalau equivalent untuk
translational. Ini untuk rotational. C equivalent 2 zeta omega n I equivalent. Okay. So I equivalent tadi dah dapat nih. I equivalent 0.0813. Okay. Omega n ada, zeta ada, 2 ada. C equivalent berapa? C equivalent tadi adalah 0.0056 C. 0.0056 C sama dengan 2 0.0367. Omega n kita dapat 14.67. I equivalent kita dapat 0.0813. So dari sini dapatlah C. Oke. Which is nanti 15.56. Betul tak? Ini lain daripada jawaban. Kalau awak tengok kunci jawaban tu lain sikit. Skema 2 367 multiply 14.67 multiply 0.0813 bahagi 0.056. Oke, betul 15.63. 15.63 kilogram per second. Alright, so kalau tengok nih panjang dia punya perjalanan. So nanti kena banyak latihan tuh. Supaya paham ya. Jangan hafal cara jalan ini dia. Oke, ada soalan? Ada soalan? Udah paham aja semua nih. Ya, saya post. Yang sebelumnya juga saya tak post kan. Yalah, Yulen saya nih. Nanti saya post terus ke Telegram lah semuanya. Oke, tutorial-tutorial sebelum ini saya upload dulu di YouTube. Nah, lepas ini saya buat terus. Nah, lepas itu saya postkan dalam Telegram. So, boleh rujuk situ lah. Termasuk yang sebelum ini. So, nanti awak boleh refer balik. Oke, kalau tak ada, cukup ya?